Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Аполитика, аекономика, агәабзиара, аспорт, аналитика, аиҿцәажәарақәа, акультуратә жәабжьқәа уҳәа. Ҳҭыжьымҭаҿ ҳарзааҭгылоит бжьымшы рыҩныҵҟа ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәеи иара убас аинтерес шәзаҵоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡаз егьырҭ атемақәеи. Абасала, ҳапрограммаҿы амчыбжь шышьақәгылаз ахҭыс хадақәа рыхҳәаа ркьаҿны. Никарагуа асандинисттәи ареволиуциа 46 шықәса ахыҵра иазку аусмҩаԥгатәқәа ирылахәын Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аделегациа. Аԥсны аԥсшьацәа дзыԥхьало афактор хадақәа дырзааҭгылеит аексперт. Аӡыргаратә ҩырақәа акультура асаркьа иаҩызоуп. Урҭ ирну аинформациеи рҭеиҭыԥши ақалақь архитектура иашьашәало абызшәазы азакәан еиланамго иҟазароуп. Уи аганахьала, аҳҭнықалақь аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу иазкуп ҳанҵамҭа ҷыда. Ԥсҳәыҟа еиҭабжьалоит аҳаиртә транспорт, уи иалыршахоит аҳәынҭқарра ахада иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны. Абарҭ егьырҭ атемақәа ҳҭыжьымҭаҿы. Ииашәымган. Амчыбжь хҭысла ибеиан, имҩаԥган атәыла иахәаша аиԥыларақәеи аусмҩаԥгатәқәеи жәпакы. Урҭ рҟынтәи еиҳа ихадароу алкааны даҽазныкгьы иаҳгәалаҳаршәоит. Ибиуџьеттәым афондқәа рзеицырзеиԥшу асоциалтә шәахтәқәа ралагалара азҵаара иалацәажәеит Жәлар Реизара атәылахьчареи ашәарҭадареи реилак аилатәараҿы ԥхынгәымза 15 рзы. Азеиԥш асоциалтә шәахтә иазку азакәан апроект адепутатцәа ирыдыркылахьан 2020 шықәса рзы актәи аԥхьараҿы. Уи азҵаарала апарламент ззыҩрақәа мҩаԥыргараны иҟан изныкымкәа, ҩаԥхьа иазыхынҳәырц рыӡбеит. Взяв под администрирование и под контроль и централизовав эти средства в единую систему, там повысится и уровень собираемости, там повысится и дисциплина плательщиков, там повысится и ответственность, там повысится и прозрачность плательщиков. Считаю, что консолидация средств в форме единого социального налога, она чрезвычайно важна. Определить общий совокупный платёж, это в том числе упростит жизнь, как говорится, самим налогоплательщикам, одним платежом с учётом разграничения по видам, значит, платежей в тот или иной фонд, зачисляются в единый государственный счёт, после которого будут приниматься решения о их использовании на те же цели, на которые предусмотрены, значит, эти платежи. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны аусура иалагеит Асасдкыларатә академиа захьӡу аҵаратә центр. Уи хықәкыс иамоуп ҳтәылаҿы аус зуа асасааирҭақәеи ақьафурҭақәеи рмаҵзурақәа рхаҭабзиара аизырҳара, уи амаҵ азызуа рԥышәа ашьҭыхра. Ас еиԥш апроект аусура алыршахеит Аԥсны атуризм аминистрреи Урыстәылатәи рколлегацәеи иаадырԥшыз азҿлымҳара иабзоураны. Аԥсны атуризм аминистр Асҭамыр Лагәуа амчратә усбарҭақәа рветеранцәа рхеилак иҟанаҵаз ааԥхьарала апассаџьырцәа мҩанызго анаплакыҩцәа алархәны астолгьежь мҩаԥигеит. Уи аҟны ҳреспублика аҩныҵҟа атуризм ахырхарҭала атранспорт маҵзура азҵаара иалацәажәеит. Амчратә усбарҭақәа рветеранцәа рхеилак алахәылацәа аминистр рахь ааԥхьара ҟарҵеит атуристтә сезон аан аконкуренциа змоу атранспорт ныҟәарала зхы ныҟәызго аветеранцәа рус иалацәажәарц, ишахәҭоу еиԥш иҳәаақәҵаны ӡбамҭак рыдыркыларц. Асҭамыр Лагәуа иазгәеиҭеит изныкымкәа аҭагылазаашьа аҭышәынтәаларазы аилацәажәарақәа шымҩаԥигахьоу, аринахысгьы урҭ шырзыхиоу, атранспорт наплакыҩцәа рҟынтәи ажәалагалақәа шидикыло. Аҟәа ақалақь ахада идҵала, аҳҭнықалақь амшын аԥшаҳәа иахьаҵанакуа азеиԥш крыфарҭақәа рҿы агәаҭарақәа мҩаԥган, анаплакыҩцәа иреилыркаан иҟоу аилагарақәа ртәы, адҵа рыҭан иаарласны урҭ раԥыхразы. По поручению главы администрации были проведены рейдовые мероприятия со службами администрации, водоканала, ЖКХ на наличие септиков в прибрежной зоне. Также продолжаются рейдовые мероприятия на наличие жироуловителей. К сожалению, в прибрежной зоне наличие жироуловителей, в принципе, ни у кого нету. Мы объясняем людям, разъясняем о том, что все наши канализации также в ущербном состоянии и из-за того, что не соблюдаются санитарно-эпидемиологические нормы в общепитах. Ари амчыбжь азы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа ашықәсбжазтәи русура ихыршьаалеит. Ари аамҭа иалагӡаны 283 цәгьаура алкаауп. Аӷьычрақәа зегь реиҳа аҭыԥ рыман Аҟәа. Амҩатә машәырқәа ракәзар, урҭ еиҳа еиҵахеит. Аԥсны иаԥҵахоит аелектронтә школ. Абри атема иалацәажәан аҵарадырра аминистр Хана Гәынԥҳаи Армавиртәи арҵаҩратә институт аректор Евгени Нижники реиԥылараҿы ари амчыбжь азы. Аелектронтә школ ари аинтерактивтә урокқәеи алекциақәеи аҩныҟатәи адҵақәеи ресурс ҳәа иашьҭоуп. Армавиртәи ауниверситет аректор аԥсуа рҵаҩцәа уи рхы иадырхәаразы аҭагылазаашьа аԥҵатәуп ҳәа иԥхьаӡоит. Хана Гәынԥҳа ари аԥшьгамҭа дадгылеит, иазгәалҭеит ареспубликаҿы ишаԥҵатәу аԥсуа бызшәеи алитературеи аҭоурыхи рзы аурокқәа еидызкыло ахатә база. Аԥсни Урыстәылеи иҷыдоу рҭагылазаашьақәа рзы рминистррақәа рнапхгаҩцәа Лев Кәыҵниеи Александр Куренкови аусеицура азҵаарақәа ирылацәажәеит ари амчыбжь азы. Ауадаҩрақәа зҵоу азҵаарақәа рыӡбаразы иҷыдоу акомиссиа аԥҵоуп, иааиуа ашықәс азы уи изаамҭанытәу аилатәара мҩаԥысраны иҟоуп. Ҳаамҭазтәи аҭагылазаашьаҿы ауааԥсыра рыхьчаразы азнеишьа ҿыцқәа рыԥшаара хымԥадатәиуп. Куренков иҭабуп ахиҳәааит Урыстәыла арегион ҿыцқәа рҟны Аԥсны иҟанаҵо адгыларазы. Аԥсны ашколқәа рҿы аԥсуара амаҭәар алагалара азҵаара ықәгылоижьҭеи аҳәынҭқарра аҿы акыр ҵуан. Убри алагьы ааигәа атәыла ахада иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны, Аԥсны ашколқәа рҿы аус рулоит амилаҭтә идеиа аныҟәгара аҿиара ацентр. Уи иалагалахоит ԥсыуала ааӡаратә система ашьҭыхразы. Убри аан иҳәатәуп аурокқәа рҿы аԥсуара маҭәарк аҳасабала ишаламгалахо, уи азы ахәыҷқәа ахәшьара аӡәгьы изықәиргылалаӡом. Иара иаарту аурокк аҳасабалоуп ашкол хәыҷқәа ишрызнаргало. Ԥхынгәымза 18 рзы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аилацәажәара мҩаԥигеит ихаҭәаау афымцатә хыҵхырҭақәа рзы азакәан апроект иазкны. Уи аҟны иазааҭгылан апроект ахәҭа хадақәа иамоу ахаҳара, атәыла аекономика ианаҭо анырра. Бадра Гәынба ахада иусбарҭеи аминистрцәа реилазаареи рнапы ианиҵеит иҟоу ажәалагалақәа азгәаҭаны азакәан апроект иҵегьы аус адулара, анаҩс Аԥсны Жәлар Реизара ашҟа анашьҭразы. Иацаҳҵоит адырраҭара. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аделегациа Сандинисттә револиуциа 46 шықәса ахыҵра иазку аусмҩаԥгатәқәа ирылахәын. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Олег Барцыц Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ихьӡала адныҳәаларатә шәҟәы Никарагуа ахада Даниель Ортега ианеишьеит ҳәа аанацҳауеит аусбарҭа апресс-маҵзура. Иахьа Никарагуа зхы иақәиҭу демократиатә ҳәынҭқарроуп, адәныҟатәи ақәыӷәӷәарақәа шамоугьы, амилаҭтә интересқәа шахьчо, насгьы арегион аҿы акрызҵазкуа аҭыԥ шааннакыло азгәаҭоуп уаҟа. Иуадаҩыз аамҭақәа ихьанҭаз аԥышәарақәа ирхысны ахьыԥшымра зауз, зхақәиҭреи зхьыԥшымреи шьақәзырӷәӷәаз аԥсуа жәлар, гәык-ԥсыкала Аиашьаратә Республика Никарагуа ауааԥсыра ари амилаҭтә ныҳәа рыцеиҩыршоит ҳәа аҳәоит адныҳәалараҿы. Аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа рҳәаақәа ирҭагӡаны Олег Барцыц диԥылеит Боливариантәи Ареспублика Венесуела адәныҟатәи аусқәа рминистр Иван Хиль Пинто. Аминистрцәа ҩганктәи аҳәынҭқарра абжьаратә усеицура аҳәаақәа рырҭбаара ишазыхиоу азгәарҭеит. Уи иалзыршо ашьаҿақәа рыӡбараҿы еицаҳзыфеидоу азҵаарақәа рзы агәаанагарақәа еибырҳәеит. Избан аурыс туристцәа Аԥсны аԥыжәара зарҭо аԥсшьаразы? Аԥсабара аԥшӡара, аҳауа зҩыда, аҭыԥантәи аалыҵ, иара убри анаҩсан, 30-50 процент рыла еиҳа иҵоуп ахәқәа ҳәа азырыԥхьаӡоит аурыс експертцәа. Атуристтә агентрақәа реилак ассоциациа «Алахәыла» аилахәыра «Онлайн Рус» аиҳабы Екатерина Бежанова ҳлыҿцәажәаны еилаҳкааит, иарбан факторқәоу арахь аԥсшьацәа адзыԥхьало. Абхазия сейчас пользуется большим спросом. Это можно связать с несколькими вещами. Во-первых, конечно, транспортная доступность. Сейчас отпустили прямые рейсы, это прекрасно. И крупные туроператоры начали рассчитывать пакетные туры уже с прямыми перелётами, и это, конечно, вызвало фурор. Но даже когда не было этих рейсов, всё равно через Сочи это достаточно простая была процедура, и туристы без проблем преодолевали границу и ездили путешествовать в Абхазию. А почему ещё, кроме транспортной доступности? Это, конечно, ценовой вопрос. Цены в Абхазии намного доступнее, чем в том же Сочи, поэтому при равнозначных каких-то условиях будут выбирать Абхазию. Ну и, конечно, возможность расплачиваться там российскими картами. Вот вы говорили про доступность цен. А какая разница между среднестатистическим отдыхом в России и в Абхазии, если сравнивать? Наверно, если сравнивать равнозначные отели, то это будет, там, примерно раза в полтора, плюс-минус. Но, кроме того, в принципе, хороших отелей в Краснодарском крае по доступным ценам не так уж много. Абхазия дешевле курортов Краснодарского края, как вы отметили, но доступность отдыха и демократичные цены — это, значит, плохая инфраструктура и низкое качество, или мы можем конкурировать с курортами России в плане предоставления услуг? Я тут немножко не объективна, потому что я сама обожаю Абхазию. Я несколько раз там была, и у меня там много живёт друзей. Поэтому, что касается сервиса, ну, у меня не было никаких негативных случаев и негативного опыта путешествия в Абхазию. Поэтому у меня тут только позитивные впечатления, позитивные эмоции, позитивные отзывы о путешествии в Абхазии. Конечно, Мы не можем не замечать того, что в Абхазии не хватает хороших, дорогих, качественных пятизвёздочных отелей с люксовым перечнем предоставляемых услуг. Таких отелей в Абхазии, несомненно, не хватает. Это есть то, к чему нужно стремиться, и я уверена, что Абхазия к этому обязательно придёт со временем. При этом отели нормального, хорошего уровня, не люксового, но нормального, хорошего уровня в Абхазии есть. И с точки зрения качества сервиса, если даже где-то оно как-то и проигрывает, то вот это тёплое гостеприимство и вот то настроение, с которым встречают туристов, оно компенсирует некоторые недостатки по привычному пониманию сервиса. Я бы сказала так. Красивая природа, чистое море, вкусная еда, да, низкие цены. На ваш взгляд, это главные преимущества Абхазии? Или вы можете ещё что-то добавить? Вы перечислили все основные, конечно, преимущества данного направления. Сумасшедшая гастрономия, сумасшедшие горы, Новый Афон чего стоит, озеро Рица, это просто сказка. Поэтому, конечно, в первую очередь клиенты ездят, наши туристы ездят именно за этими преимуществами направлений, которые вы перечислили. Ҳаамҭазтәи ақалақь ахаҿра иахәҭакхаз еиуеиԥшым аҩырақәа. Урҭ иҳазнарго аинформациеи ирну аӡыргареи аԥҟарақәа иахьынӡарықәшәо. Хылаԥшра рзызуада адәахьтәи аӡыргаратә ҭыӡқәа? Атема ҭылҵаауан Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Иахьа адунеи аҿы акырӡа аларҵәара амоуп аӡыргаратә индустриа. Арадио, ателехәаԥшра, агазеҭқәа рҿы иахьаҳԥымло ыҟаӡам џьаргьы. Иааҳакәыршаны иаҳбоит еиуеиԥшым афирмақәа иҳадыргало аӡыргарақәа. Атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы урҭ ирымоуп рхатәы ҟазшьа. Изеиԥшроузеи ари аҭагылазаашьа ҳара ҳҿы? Ҳақалақь ахаҿра шьақәзыргыло аелементқәа ируакуп адәахьтәи аӡыргарақәа, аплакатқәа, абаннерқәа, ирну аҩырақәа аԥсуа бызшәеи аӡыргареи рзы азакәанқәа ирықәшәозароуп. Уи азакәан инақәыршәаны аҩырақәа зегьы анызароуп аԥсышәала, насгьы излану анбанқәа еиҳазароуп атәым бызшәақәа рыла иану аҩырақәа раасҭа. Аха ақалақь ахы инаркны аҵыхәанынӡа уналсыр, иумбар залшом уи азакәан ақьаад аҿы мацара ишаанхаз. Ареклама аганахьала уахәаԥшуазар, иахьа ақалақь аҿы аилагарақәа ахьамоу даара ирацәоуп. Иара анорматив азакәан ишаҳәо инлақәыршәаны, иахьа иацныҟәо ҳақалақь уа даара имаҷуп. Иаҳҳәап, уажәы ауаҩы џьара џьармыкьк аҿы уаннеиуа, нас иубоит, уаҵәҟьа џьара ԥсышәала иануп, џьара урысшәала иануп, џьара иаҳа идуны урысшәала иануп, аҵаҟа ԥсышәала ианырҵоит. Нас уи адагьы ауаа нас капеик дырҳарц рҭахуп, ақалақь аҩныҵҟагьы ижәбахьеит даара, абас уанадгылалак, уажә ус иаҳҳәозар, урысшәала џьара аӡәы Сан-Ремо ҳәа ианиҵоит, инаганы иҟәаазны ҵаҟа, нас убра ԥсышәала ианырҵар ауеит, ианырымҵаргьы ауеит. Ус аҟаҵара аӡәгьы азин имаӡам. Зегь раԥхьаӡа ҳара Аԥсны ауп ҳахьынхо, Аԥсны ҳара ҳҿы иааиуагьы Аԥсны дшааз идыруазароуп, ибозароуп, аԥхьагылара есымша абри абаннер аҿоума, абарҭ адәқьанқәа рҿоума, иахьакәзаалакгьы ареклама ауаҩы ианкыдиҵо, зегь раԥхьаӡа ԥсышәала ианызароуп. Ақалақь ахадараҿы ари азҵаара азҿлымҳара арҭоит. Иахылаԥшуа аҟәша ииашамкәа икыду аҩырақәеи аӡыргарақәеи рықәгаразы иаанымгылаӡакәа аус руеит. Аха ус шакәугьы, аҵыхәтәанынӡа уи аӡбара залмыршахац. Хымԥада, ареклама анапхгаҩцәа урҭ ныҟәоит, ирарҳәоит, иахылаԥшуеит ақалақь аҿы. Ҳара нас убри убраҵәҟьа иашаӡамкәа зхы мҩаԥызго арекламақәа анаҟарҵо, абаннерқәа рҿоума, нас егьырҭ амагазинқәа рҿоума, дара ареклама аиҳабцәа апрокуратура агана ашҟа ашәҟәы рыҩуеит, нас апрокуратура урҭ дара хаҭҵарас ирырҭо, зны азҿлымҳара рырҭоит, ргәы рҽанырҵоит, ас аҟаҵара ҟалаӡом ҳәа, нас ԥаралагьы убыс иршәартә иҟарҵаргьы ауеит, нас уаҵәҟьа амҩақәа рацәаны иҟоуп, иаҳа дара ирдыруеит ишаҟаҵатәу, абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳамоуп иахьа. Нас уи ҳаԥхьаҟа убри ареклама аусқәа иҵегьы уԥсахырц азыҳәан уи ашәҟәқәа еиқәуршәароуп, апарламент ахь идәықәуҵароуп, нас уигьы азхәыцра ҳаҿуп, ҳаԥхьаҟа иаҳа еиӷьаҳтәырц азыҳәан аҭагылазаашьа ас ҟаҳҵар ауӡом, зегь раԥхьаӡа ҳара ҳаԥсацәоуп, ҳаԥсынра ҳаҟоуп, Ԥсышәала ианызароуп зехьынџьара, иаҳа идуны, иаҳа иҟәазны анбанқәа. Аӡыргарақәа кнарҳаанӡа иахәҭоу адокументқәа еизыргоит. Ианыло атекст Аҟәа ақалақь Ахадара аӡыргара аҟәшаҿы иақәшаҳаҭны рнапы аҵарҩуеит. Ари закәанла. Аха апрактика иаҳнарбоит ас иҟазҵо даара ишмаҷҩу. Нас ареклама дуқәа, уи иара акәамаҵамақәа амоуп, иара аҭагылазаашьақәа амоуп, иара астатиақәа амоуп, абри 3 метрак, 5 метрак иҟоу абаннерқәа нас ижәбахьеит, шаҟа џьара икнаҳххьоу иахьа, иҟоу зегьы анҵаны инаганы икнарҳауеит. Уигьы аҟаҵара азин рымаӡам, уигьы афымца ныҟәызго ацәаҳәа уахәаԥшыроуп, ашьаҟауаа ахьныҟәо амҩа уахәаԥшыроуп, џьара 3 метраки бжаки еиҵамкәа иаҟазароуп иахьныҟәо, аҵәаҩырҭақәа рҿы уи уаҩсны 10 метрагьы ургылароуп, афымца ацәаҳәа нас, изысҳәаз убриоуп, афымца ацәаҳәа амни аидкьыслара ҟалар, џьара амашәырк, абри афымца мҩаԥызго ацәаҳәа иалымшар, уаҵәы амца акыр ауеит, ани абаннер авараҿы игылоугьы амца анаркуеит, амашәыр ӷәӷәақәа ҟанаҵоит. Убри еиԥш аусқәа даара ауаҩы игәамԥхаша ҳақалақь уаналслак иубоит, ҳара убри раҳәара ҳаҿуп, уи азҿлымҳарагь ҟаҳҵоит, иашамкәа абаннерқәа иахьанырну, хымԥада, убарҭ зегьы рықәгара ҳаҿуп, ҳаԥхьаҟагьы иқәаҳгылоит. Ҳазҭоу аамзазы Аҟәа ақалақь Ахадара ауааԥсыра рахь адырра ҟарҵеит, закәаншьаҭада иқәыргылоу аӡыргарақәа рықәгара ишалаго. Аӡыргаразы Аԥсны азакәан инақәыршәаны, аӡыргара акыдҵара ҟалаӡом ахыбрақәеи аргыларақәеи ргәараандақәа рҿы, амҩатә, ашьаҟа амҩатә, амаакыратә кәыршақәа рҟны, амҩатә дыргақәа рҿы, аҭыӡқәеи егьырҭ ахыбра ахәҭақәеи рҿы, иара убас иарбан бџьар хкызаалак аибашьыгатә техникеи рӡыргара ҟалаӡом. Аҟәа ақалақь Ахадара агәаҭарақәа мҩаԥыргоит, анаҩс изакәанымкәа ишьақәыргылоу ықәгахоит. Абаннерқәа рықәгара ҳаанымкылаӡац, абри мызкы аҩныҵҟа, ҩымз рыҩныҵҟала 8-ҟа, 10-ҟа ақәаҳгахьеит. Иахьахәҭам, иахьыҟоу иара абаннерқәа, рекламақәа иашамкәа иахьану, убри ҳаԥхьаҟа иацаҳҵоит, иаанаҳкылаӡом, иаҳа иҳарҽеирц, иаҳа аҭагылазаашьа ҳарбзиарц азыҳәан. Ақалақь ахадагьы даара азҿлымҳара дуӡӡа иҭоит, уи иара ақалақь дакәшан хаз ҷыдала игәеиҭахьеит, уигьы игәаԥхаӡом иҟоу аҭагылазаашьа, изхысҳәаауа, иаарласны убри зегьы ҳарҽеиуеит иаҳа. Хыԥхьаӡара рацәала агхақәа шаҳԥылогьы иҟоуп убла зыргәырӷьо аԥсуа бызшәазы азакәан анормақәа ирықәыршәаны икыду аҩырақәа. Уи иҳанаҳәоит ҳара ҳбызшәа амырӡра, аӡыргара ҳнапы ишану, ишҳалшо. Еиуеиԥшым аӡыргарақәа ахьӡқәа иаадырԥшуа ҳара ҳхаҿроуп. Ҳхатәы бызшәеи ҳдоуҳатә культуреи рахь иҳамоу агәыбылроуп. Акыдҩылақәа рҽырыԥсахуеит ҳара ҳахдырраҿ ианааилак ҳбызшәада ԥхьаҟатәи аҿиара шыҟамло. Хымԥада, зегь раԥхьагьы аус ауроуп иахьазы ақьаад аҿы инханы иҟоу абызшәазы азакәан. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Рамо Камкиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Ашьха қыҭа Ԥсҳәы зегь реиҳа анеира ахьыуадаҩу аҭыԥқәа ируакуп. Аԥхынразы амашьынала узцозар, ашьхарахь асы шаалеилак амҩа аркхоит. Аҳәынҭқарра ахада аԥхынгәымза 13 рзы уа даныҟаз ақыҭа анхацәа изеиҭарҳәеит уи ирымоу ауадаҩрақәа ишырхадароу. Апроблема иаразнак иақәҿиҭит Гәынба, иааиԥмырҟьаӡакәан аҳаиртә еимадара ашьақәыргылара аназԥхьагәаҭоуи уи шалыршахои ртәы дазааҭгылеит аиҿцәажәараҟны адырраҭара асас хада. Нас зегьы ирдыруеит Ԥсҳәы зегь реиҳа анеира ахьыуадаҩу аҭыԥқәа ишруаку Аԥсны. Уаанӡа, сара иахьынӡаздыруа, уахь аҳаиртә еимадара шьақәыргыланы иҟан. Аха аамҭақәак ҵуеит, уи аҩыза аҭагылазаашьа рымамызт аҳаирла рыҩныҟақәа рахь ацаразы ақыҭанхацәа. Уажәы аҭагылазаашьа зеиԥшрои? Ацара-аара самолиотла ан ҩбала иаанкыланы иҟоуп, избан акәзар, иҵо ҩымзҟа роуп иҵо, ҩымз, хымзгьы ҵӡом. Асамолиот ззыжьуаз убас аԥҟара ҟаиҵеит. Асамолиот ахәҭақәа рацәаны иамоуп. Акы, ҩба, хԥа, амотор атәы ыҟоуп, асистема хәҭқәа ыҟоуп, ҽакы ыҟоуп. Рызегьы ирымоуп асааҭ ишьақәыргыланы. Абри асааҭ аҟара аус анаулак, еиҭашьақәыргылара аҭаххоит. Ус иҟоуп, иара егьырҭ ахәҭақәа аамҭала иҟоу, мызкыла, шықәсыла, ус иҟақәоу ыҟоуп. Иахьатәи ҳҭагылазаашьа убри иҟоу аамҭалатәи, иоужьыз аамҭа иист, ихыԥеит. Аамҭала иисит. Акыр ҵуеит иҟаҳҵеижьҭеи, абри аусуцәа азауад, аиҭашьақәыргылара азауад ааигәа иахьыҟоу Ростов ауп. Аантә иааганы ҩынтә иҟаҳҵахьан. Аха уажәтәи аамҭа, аҵыхәтәантәи иҟарҵаз аамышьҭахь аамҭа ахыст, иара аҭагылазаашьа, уажәы ҳанахәаԥш, ԥыҭк иахысхьеит аамҭа, ишәарҭоуп ас иҵегь аусура азыҳәан. Уи азыҳәан аинженер егьи ҳалахәаԥшын, аҭагылазаашьа аагәаҭаны иаанаҳкылар акәхеит. Избан акәзар, ажәлар ныҟәыргоит, ашьха уцоит, ахәыҷқәа ыҟоуп. Аиҳарак ашәарҭадара раԥхьа инаргыланы иаанаҳамкылар ҟамлеит. Убри ауп иахьатәи проблемас иҳамоу. Уи уаанӡагьы ҳхала иҟаҳҵалон, аха уажәтәи аҭагылазаашьа, аԥара аҭагылазаашьа хәыҷык ицәгьахеит. Рейск, ҩ-рейск Ԥсҳәала аԥара еизганы аремонт узыҟаҵаӡом. Убри хәыҷык ҳааннакыланы ҳаман уи аҟынӡа, убри азоуп ари аамҭагьы изааҳгаз. Уи аԥхьагьы иҟаҳҵон, аха излаҟаҳҵоз ҳамаӡамызт. Уажәы аҳәынҭқар абри дазҿлымҳаны абас рҳәеит, аԥара ҭаргалоит аҳәынҭқар иҟнытә, абри иагу иабзоу аиқәыршәаразы азин ҟарҵеит. Иаарласны абарҭ еиқәҳаршәар ҳҭахуп, уажәтәи мызкы, ҩымз, мызки бжаки рыла еиқәҳаршәароуп, уи аусуцәа аагатәуп Краснодарантә, Ростовантәи. Урҭ амаругақәа ааргароуп, аматериалқәа ааҳгароуп, аҳәааҿы апроблемақәа ҟалоит. Нас ҳазҭагылоу аамҭа Шәахьӡома абри аҿҳәара ишәымоу, нанҳәа мза нҵәаанӡа иҟаҵатәуп? Нанҳәа нҵәаанӡа убыржәы акы ҳахьӡоит ҳәа сгәы иаанагоит, аҩбатәигьы ҳналагоит. Ишыҟало еиԥш ауп, дара анҭ аусуцәагьы, аспециалистцәа, абри исҳәеит, Урыстәыла ҩыџьара-хыџьара ауп иахьыҟоу, иҟаӡам, иузыԥшааӡом, дырзегь аграфикқәа рымоуп, аус руеит, иаҳауалак дыррала, ҩызаралагьы иҳаԥшаауеит акәымзар, усгьы аҳәаа анырцә арахь аагарагьы цәгьоуп. Убри ауп апроблемақәа ыҟоуп. Дара рхатә маруга умоуп. Ара ҳара ҳхала уи иҟоу аус ҳзыҟаҵаӡом, уи азауад аҿы аус зуа аспециалистцәа ҟарҵароуп. Еиҿкааны, ирласны иаҳзаагар, аҳәааҿы апроблема ҳмоуа-уагьиуа, август анҵәаанӡа рҩбагь ҳрыхьӡаргьы ҟалоит. Аԥсҳәы анхацәа игәыӷны итәоуп, аҳаир еимадара шьақәгылахоит ҳәа. Иаҳҳәап, иара ҟаҵаны ишәоур аҳаирпланқәа, шаҟа лассы ибжьалои, насгьы шаҟаҩы ҳаирпланк иныҟәнагода ауаа, шаҟаҩы агар алшои зныкала? Ҳаирпланқәа 12 ҭыԥ амоуп. Аха, нас, Аԥсҳәы ус иҟоуп, аӡә дцозар, аидарақәа ргоит. Аидареи шаҟа уаҩ угои капанла, аидара маҷны игозар, 12-ҩык угоит. Аидара ацырҵозар, нас абри иахыҵуеит шаҟа ақәырҵо аҟара аидара, ауаагьы маҷхоит. 10-12-ҩык ҳгоит, иаҳгоит. Уажәы ицоит даргьы, вертолиотла ицоит. Вертолиотла ицоит, иааргоит. Уи ақәцәгьоуп, аиеи, ирылшаӡом ажәлар, аӷарцәа, ара ахә иаҳа имариоуп, ҩынтә-хынтәгьы маҷуп. Еилкаауп уи Аԥсҳәы анхацәа, дара рзыҳәан ихымԥадатәи аусқәа ишыруаку, аха иҟоума иадҵаало атуристцәа, иаҳҳәап, аԥсшьацәа уахь ацара зҭаху, ус еиԥш иҟоума? Иара аҭыԥантәи анхацәагьы Аԥсҳәы зымбац шаҟаҩ ыҟада? Абри ҳаирпланла убрахь ацара зҭаху ишәыдҵаало ыҟоума? Аи, усгьы иҵаауеит, абас раԥхьа сналаланы исҳәеит, уи адагьы абри ажәытәан, абри аеродром ҳа ҳанақәиҭыз, абри иаауан 20, 30, еиҳаны ҩ-автобуск иҭәны, ачемпионатқәа мҩаԥыргон. Шықәсык знык, ҩынтә, аусурагьы рацәахон, иршәызгьы ацлон, нас хәыҷык аекономика даҽакала иҟан. Уажәы уи азин ҳамаӡам. Ԥсҳәы ҳцоит, ацара-аара азы, уаанӡа ус ишьақәгылан аамҭала зны, акыр ҵуеит хәыҷык, уажә аамҭала, ашықәсқәа сҳәар сҭахӡам, иҟан Ҩ-рейск мызкы изылшо, ихьӡи, ахә зшәо ишәон, ахә зшәо изымшәаргьы, ишьақәыргылон билеҭ ахә ирмаҷны. Иазымхо ҟалозар, аҳәынҭқар иациҵон, ус иҟан. Аха уи акыр ҵуеит шьҭа ус иҟаӡам, доусы дара инхо еилаланы, ма аӡәы, ма администрациа, Ԥсҳәы аиҳабыра, убарҭ ахә шәаны иҟарҵозар, аӡә иоума, 10-ҩык роума, хәҩык роума, иара знык ацара-аара иаго ахә ршәароуп. Убас ауп ишыҟоу. Шаҟа иԥси бжьаратәла аӡәы ибилеҭ? Аӡәы ибилеҭ бжьара убыржәы иахьатәи аамҭазы 45 000 ацара-аара иара асамолиот зегьы. Уа, нас, 10-ҩык цар, ԥшьбеи бжаки рҿы итәон, ус ауми, 45. Еиҩшаны. Аиеи, 10-ҩык цар, да. 10-ҩык цар, иҵегьы имаҷхоит. Иҵегьы имаҷхар, хәҩык цозар, иацлоит ишыҟоу, нас, убас ауп ишыҟоу. Иара ишьақәыргылон 45 000 ацара-аара. Аӡә дцома, 10-ҩык цома, еиҩыршон, ахә ршәон, убас иҟан. Ус ауп ишыҟало уажәы. Аихшанҵа шьақәыргыланы иҟалома абри аамҭа амшқәа рзыҳәан ицоит ҳәа, мамзар дара ианырҭаху аҳәара ҟарҵоит? Дара ианырҭаху аҳәара ҟарҵоит, заказ ҟарҵоит, избан, ҳарҭ ҳа ҳзаҳаны аусурала, ҽнак хәынтә рцара рҭахызаргьы иҳалшоит, аха ицо-иаауо изшәо дыҟазар. Для нас проблем, ҳарҭ проблема ҳамаӡам. Ауаа ҟалар апроблема ҳамаӡам. Егьыс ицоит, туристцәагьы цалон, абахь, ашьхантә иаауеит шьоукы, Ԥсҳәы илбааны, нас арантә ателефон иасуан иааҳгон, арантә Ԥсҳәынӡа иаҳгон, нас дара шьапыла Бзыԥ иаваланы ицон, уи уаҩ иҟан. Амшқәа лхынӡабзиоу аҭагалан, егьи ус иҟало атуризм аганахьалагьы ауаа ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Иҟоуп уажәыгьы иасуан. Абри ҩымш еицгьы исзасуан, абри ианбаашәыртәо, ианбаашәыртәо, ҳа ҳтәқәа рыдагьы, егьырҭ Урыстәылантәи аԥсшьацәа, атуристцәа ирҭахуп, урҭгьы аҭахуп. Уа, избан акәзар, аныха, ауахәама, аԥсабара, зегьы. Насгьы аалыҵ ирымоу. Аалыҵ ирымоу, иеи, уигьы, уи нас аалыҵ ирымоу, уи машьынала иааргоит, егьиуеит, уи уамак. Егьыс ауаҩы днеины иара ихала ибар иҭахуп. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Иааиуа амчыбжь азы адырраҭара сымалдоит сколлега Асмаҭ Гәниаԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.